Ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti na mũnini wake Francis Mwangangi nĩmenda mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya William Ruto athĩnĩkĩe maũndũ ma koti ũla ũvanĩĩwe kwongeleelwa syĩndũ imwe ta mota, mĩkate katĩ wa syĩndũ ingĩ. Maiweta kana mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya ethĩĩtwe akũnĩkĩte mũno kĩ-ũkwati na ndaĩlĩte kwilĩĩlwa mũio wa koti. Elĩ aa maneenea kanisanĩ wa Our Lady of Fatima Katoloni kyathĩnĩ kya ũthaithi na kũsanga ilovia sya maũndũ ma maendeeo. Daniel Mwongela nũtũmbanĩisye livoti. Ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ndaneenea vaa kanisanĩ wa Our Lady of Fatima Katoloni. Vaa nĩwaelesya kana ethĩwa mũtalatala wa koti ũla ũvanĩĩwe kũvĩtw'a mbee wa mbunge nũũvĩtũkĩthw'a, nĩvatonyeka ene nthĩ aingĩ makaũmĩa mũno, na angĩ kwĩthĩa matavikĩa mĩkalĩle yoo ya kĩla mũthenya, na kũlya atongoi silikalĩnĩ ya katĩ, evo Mũsumbĩ William Ruto, maisye ĩngĩ mawendekethyo ala me mũtalatalanĩ ũsu wa koti kana finance bill. Taxation in this country is becoming too much. Sasa zile sheria zimetoka, watu wa bodaboda wamewekewa 10%. Those are the hustlers. Hao ni wale watu wa huku chini. Sasa tukianza kuongeza hizo koti zote, watu wetu wataenda wapi? Mimi kama gavana wa Machakos, kutoka nianze nikuwe gavana, hata siwezi kuongeza kodi. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kaũntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi, ũla aelesya kana wambatu ũsu wa koti nũendee na ũtuma ene nthĩ maũmĩa mũno, na ĩngĩ kũthothea kũthama kwa atandĩthya anene kuma nthĩ ya Kenya na kũthi kwĩkĩa viasala syoo nthĩ ingĩ. There is a proposed bill, bill on taxes. Hawa wananchi, juzi tumelazimishwa tukatolewa kodi ikaenda juu, tujenge manyumba. Hata wale they don't need houses. Na tukanyamaza, tukanyamaza, mwishowe ikakuwa implemented. Maneno ya afya ikafanyiwa vile vile. Na taxation in Kenya imeenda juu zaidi kiasi ya kwamba if we are not careful, we are going to have this country being one of the poorest. Why? Companies that are in Machakos, in Mavoko, everywhere will have to, if taxation becomes so unbearable, they will move out of this country and go and invest elsewhere. No one is kuna choices. Choices inamaanisha ya kwamba I can invest in Somalia, I can invest in Somalia as long as I can get return for my investment. Ũndũ wĩ o vo, ngavana wa kaũnti ya Masakũ nĩwaelesya kana kumana na wanangĩku wa malelũ ũla ũnakũsĩĩwe ĩvindanĩ ya mbua, yu nũkwĩtha na walany'o wĩ mwanya wa kwambĩĩsya ũseũvya ĩngĩ malelũ asu. Malelũ maitũ nĩmathũkie, andũ maitũ nenda ũmwe, ĩkwĩ na mũuo. Ĩkwĩ na mũuo. Neteele mbua ĩthele, malelũ nambĩĩsye ũseũvya. Kwakwa kũya kĩnanie kĩao nĩkĩnakuiwe nĩ kĩw'ũ kyathi kyonthe. O na nyie nĩsĩla Daystar, ndi na lelũ. Joska, tyo wĩw'e ũndũ kwendeeie, na ti vaa Masakũ ve voka, malelũ onthe Kenya nĩmekie ata? Mathũkie. Kwoou tinde twĩ na mũuo, na mwĩw'a mwĩ na mũuo. Nyie nĩngũthũkũma wĩa ũla wakwa ngũthũkũmaa, nĩkwatiwe na athũkũmi makwa ma kanzũ, ma county government, because they are hard workers. They are very hard workers. Nĩtũũseũvya malelũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntinĩ ya Masakũ.